សួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សថ្នាក់ទី10ទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះវិលមកជួបលោកគ្រូសាជាថ្មីជាមួយនឹងលោកគ្រូនីតិវិជាគ្រូបង្រៀនគណិតវិទ្យានៃវិទ្យាល័យហ៊ុនសែនពីមជីកងកម្មវិធីសាលាចំនួនថ្មីថ្ងៃនេះដែរយើងនឹងរៀនមេរៀនថ្មីគឺចំពុកទី6មេរៀនទី1ផលធៀបត្រីកោណមាត្រក្នុងមេរៀននេះដែរក្រុមសារនៅក្នុងមេរៀននេះដែរគឺមាន2ចំណុច គឺមានន័យថាមួយចុចមួយនិងមួយចុចពីរដែលលោកគ្រូបញ្ចូលគ្នាតែមួយគឺតង់សងស៊ីនុះនិងកូស៊ីនុះក្នុងមេរៀននេះដែរលោកគ្រូមានវត្ថុបំណងបីវត្ថុបំណងទីមួយគឺក្រោយពេលរៀនចប់បងប្អូនទាំងអស់គ្នានិងកំណត់តង់សង ស៊ីនុះនិងកូស៊ីនុះក្នុងត្រីកោណកែងបានត្រឹមត្រូវតាមរយៈការសង្កេតឧទាហរណ៍វត្ថុម្ដងទី2គឺសិស្សរកផលធៀបរវាងជ្រុងមុំកែងនិងអ៊ីប៉ូទីនុះបានត្រឹមត្រូវតាមរយៈការអនុវត្តលំហាត់ជាបុគ្គលពេលនេះគឺជាបុគ្គលហើយណាបងប្អូនធ្វើរៀងៗខ្លួនឯងតាមខ្លួនឯងនៅផ្ទះរៀងៗខ្លួន ប្រធមនងទី3នេះគឺមានន័យថាសិស្សយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការសិក្សាអញ្ចឹងក្នុងចំណុចទាំងអស់នេះ3នេះគឺបងប្អូនតែខាតត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការសិក្សាដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងនឹងទទួលបាននូវចំណេះដឹងល្អលុះត្រាតែខ្លួនឯងនឹងជួយខ្លួនឯងទី1បើយើងជាអ្នកសិក្សាគឺយើងត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការសិក្សាទើបយើងអាចទទួលបានផលពីនេះណា បើយើងមិនយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការសិក្សាទេចំណុចទី3នេះបើយើងមិនយកទៅអនុវត្តទេមានន័យថាអាទី2នេះគឺបងប្អូនអាចទទួលផលបានដែរបាទដើម្បីអនុវត្តនៅក្នុងមេរៀនថ្មីរបស់យើងលោកគ្រូសូមបងប្អូនអរគ្នាទៅមើលកិច្ចការចាស់របស់យើងដែលមុនលោកគ្រូដាក់ឲ្យយើងមើលកិច្ចការផ្ទះរបស់យើងដាក់ឲ្យគេបោះបាល់មួយពីកំពូលអាគារតាមទិសឈររយៈ ពេលតេជីវិនិតិណាគេប្រាប់ថារយៈពេលតេគឺជីវិនិតិក្រោយមកបាល់មានកម្ពស់ដក5តេការ៉េបូក30តេបូក35ម៉ែត្រពី3ចំណុចឯគេសួររកមាន3គឺរកកម្ពស់អាគារនោះខរករយៈពេលដែលបាល់ទៅហួសអាគាររួចធ្លាក់ចុះមកវិញគឺរករយៈពេលដែលបាល់ធ្លាក់មកដល់3 អញ្ចឹងសំណួរនេះលោកសិលមាតនេះលោកគ្រូសួរថាតើប្រធានគេនិយាយអំពីអ្វីណាប្រធានគេនិយាយអំពីគេបោះបាល់មួយពីកម្ពូលអាគារតាមទិសឈរនេះគេប្រាប់ឯងប្រាប់ថារយៈពេលគឺជាវិនិតិហើយកម្ពស់បាល់បាន យ៉ាប់ពេលដែលបាល់ទៅហួសអាគារហើយធ្លាក់មកវិញរយៈពេលដែលបាល់ធ្លាក់មកដល់មកដល់ដីអញ្ចឹងនៅក្នុងលំហាត់នេះដែរដើម្បីឲ្យងាយស្រួលក្នុងការដោះស្រាយនឹងយល់លុះត្រាតែបងប្អូនយល់អំពីបាតុភូតនៃរូបអញ្ចឹងបងប្អូនសង្កេតមើលលោកគ្រូគូរូបឲ្យមួយវាមិនស្អាតទេប៉ុន្តែសំខាន់បងប្អូនឯងមើលទៅយល់ទៅបានហើយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថានេះជាអាគារមួយ នេះជាអាគារមួយបាទនេះជាអាគារមួយនេះគឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលគេឡើងទៅបោះបាលណាបាលគេបោះតាមជួរជួរឈើឬក៏តាមទឹកឈើអញ្ចឹងមានអ្នកគេបោះឡើងលើបោះឡើងលើកាលណាវាបោះឡើងលើមានន័យថាបោះតាមជួរឈើមានអ្នកវាធ្លាក់មកវិញតាមទូជួរឈើណាបងប្អូនមើលនេះបោះមកវាធ្លាក់វិញតាមជួរជួរឈើគេថាមានទឹកឈើអញ្ចឹងមានទឹកឈើវាធ្លាក់មកនេះបាទធ្លាក់មកនេះ បាទតែមកតាមទិសឈើបើតាមទិសឈើយើងធ្វើការប្រៀបធៀបកម្ពស់របស់បាលនេះមានន័យថាបាលឡើងទៅដល់អាកាសដល់ត្រឹមនេះអញ្ចឹងមានន័យថាវាធ្លាក់មកដល់ខាងក្រោមដល់ដីនេះមានន័យថាបាលនឹងវាបានកម្ពស់មួយគឺដក5តេការ៉េបូក30តេបូក35ណាបូក35ប៉ុន្តែសួរថាកម្ពស់របស់បាលដែលយើងបោះមកនេះវាយ៉ាងម៉េចទៅនឹងកម្ពស់អាគារបាទយើងធំនេះ គឺវាស្របទៅនឹងកម្ពស់របស់អាគីអញ្ចឹងមានសមីការកម្ពស់របស់បាល់និងកម្ពស់អាគីវាយ៉ាងម៉េចគ្នាបងប្អូនមើលធម្មនេះណាវាយ៉ាងម៉េចគ្នានេះធម្មនេះវាយ៉ាងម៉េចគ្នា
vì sọp khnì chẳng bao giờ như ông pi sao mấy cá pi sọp khnì dương đó sẽ ấy cứ dương đó sẽ tam vị thi ấy bảo rồi còn này bảo dương giải đó sẽ tam vị thi tâm mà được cô chấm nu hay như thế này tâm nhưng thì tôi tới như đã tâm chẳng nói không mê riêng đi nên làm hạn đấy của tôi khnì đá đau sao mấy cá rồi bảo bá được cô dương tha sao mấy cá cầm pu rồi bảo bá vì thế tam tư chớ how vì sọp tận nắng cầm pu hoa kỳ à kia chớ đá giống vì sọp khnì còn ta xua thả dương rốc bà vì sổ khăn nhiên chẳng miền này thả dương rốc cũng bùa rộng hạ kia cứ dương dốc cũng bùa rộng bà màu này dì ấy cũng bùa sổ mấy ca cũng bùa rộng bà vì sổ tên nâng cũng bùa á kia chẳng miền này là ca nà dương rốc cũng bùa rộng hạ kia dương dốc cũng bùa rộng bà màu này vì dì ấy rước dương ao thả ao chung thả sổ mấy ca cũng bùa rộng bà màu này dì chẳng bà dương rốc bà dương rốc cũng bùa kia nung miền này dương dốc sổ mấy ca cổng pua sầm cá ba màu này dễ bàn tay xua tha dừng vô cổng pua sầm cá ba màu này dễ cứ vô tăng pi cổng pua ba nở lơ à ca hậu thế lại mà đợi đây mền tế à tế chân dương mình ai kẹt đi cổng pua kia bàn tế chân nằm bay kẹt đi cổng pua kia bán ba cổng pua ba vì thế lại đòn á thế lại tay ở đằng tế bàn tay bà dương chập đam cất thiệp từ nâng cổng pua kia cứ lưu ra tại ba lần thế lại mà đó xả kia nè ông khế nè lục đã ao nè chân miền này lưu ra tại ba lần nè bỏ tới vì thề anh vậy thề mặt đòn đi mặt đòn đi mặt đòn thẩm đi bạn kia chặt làm cật phụ ấy vì sma nâng á kia chẳng mà sma à kia đôi lúc cú thua bạn thèm chẳng cana kia phần năng kia kia rót phần năng lan mà tô đai rót mà là tông đai kia tay tay cật pí pí nịt tì sâu tới miền này thà bấy pí muối sâu từ cái ạ dốc chỉ cả bàn giang nam anh bỏ dương của đôi kia đây cana dương kẹt đi cầm pua bỏ kia bỏ nị bỏ dương nè lúc ra tay cầm pua rồi bỏ bá lại thế lại mà đó mà á à kia tự dưng ai dốc sao mấy ca năng mộng ní thì gì mà chẳng miền này ha ca na ba vì lang đó à ca đó cầm pua rồi cô đó à ca rồi cô dùng than lùm hô chẳng miền này ha ba nít ti bỏ viết chập đám thế lại máu miền này nít ti bỏ viết ta tắc máu đằng bờ má này gì mà đằng này vận tay mọt đó ní miền này dùng chập đám cất cầm pua kia mọt đó ní chẳng nít ti bỏ viết cứ cứ xôn miền này tê sầu vì thế to mà do khóm này tiếc tiêu dương ai giờ vì mà thêm thêm nâng cấp hòa kia ní anh ấy bàn chẳng miền này tha dương gì tham bệnh chồng dương tha ta hát chi cấp hòa kia chẳng dương tham bệnh dương tha dương bán hát sma nâng sầm mấy ca cấp hòa bỏ bà lại được cô gì mà nhắn cấp hòa sầm mấy ca bỏ bà lại tam tiêu chớ sầu nâng hòa kia chẳng miền này tha cấp hòa kia dương bán sạm mà má được cô dương tha tâm tới vì sma nó cầm pua bỏ bà là chẳng miền hai hạt kia cứ sma nó cầm pua rồi bỏ bà này còn tai xua thả bà dân cất kẹ nia cầm pua kia đây là cũng gì chẳng lưu tra tại ba lần thẹn mà đó sma kia này chẳng miền thẹn mà đó sma kia nó miền này chặt tam pin nịt ti ấy tử nịt ti sâu tới mẹ này thẹn máu nịt ti sâu thẹn mà to tiết bàn kia chặt cật rọt vỉa nè chẳng miền này không cần nạp tiền ấy chẳng nơi cái nạp pi tê sầu miền tê sma sầu nít tê sma sầu chẳng miền này nít tê sma sầu miền này kia chập ram hòa màu vậy nè thẹn mà đó nít hòa vậy chẳng miền ba mà đó đây là cũng dùm đồng tiền nhắn ba cái này bị thẹn mà đó thẩm ní vì nơi năng nghiêm cái lại nắng cô bà dương dễ bị tê cô sầu nè cái lại nè tai đầu pi là bị thẹn chập ram thẹn cứ nít tê bảo biết cứ chập ram tật thẹn màu vậy còn tai mà đó ní đời xa dương vô viên mà thiếp nâng cầm bùa kia anh dương chặt trong thang cả lại những dương cọc viên cháo miền này dương ăn ao viên tây thẻ to tê phù viên mà kia anh dương miền tận nắng tê sầu u đó dương cọc bán á anh dương tận nắng tê sầu anh dương dương tha tê sầu dương vô viên tây chuyển luôn nông sầm mấy ca ba lần máu dương bàn tê sầu tận ní chuyển luôn tới sầu bà tận này tận ní cố chuyển luôn tới sầu anh dương là so mán so san tập ram anh dương miền hát mà sám hát mà san tập ram miền này vị trí cầm bùa bỏ á à kia lúc cũng dùng đòn tiên đấy làm bây giờ công phu hoặc kia khơi cứ dùng do công phu ban màu này gì hai thoát lời sai ấy công phu rồi bỏ ban nên công phu à kia vía sọp cái này vì miền tư chờ sọp cái này chẳng bao giờ gì bị sầm mấy cá pí sọp cái này chẳng rồi có ổn đấy do mập tầm chẳng miền này công phu hoặc kia nên công phu bỏ ban do mập tầm cái này miền do mập tầm cái này ha kia sma công phu ban tầm cái này đập bây giờ cái pin nít tí cứ sma kia từ chắc bị thấm sâu từ nát ban dương ai cất bàn đấy bà chẳng dương bàn phần nắng chả kia miền công phu 35 mét bằng to mà tiếc dương rồi ấy
dương thà rồi rồi dạ phế đại ba từ khu a kia rút lẹ cho mốc một về chẳng ba từ khu a kia chẳng lúc lúc hụt nâng đáy miền này thà rồi rồi dạ phế đại ba từ khu a kia rút lẹ cho mốc một về chẳng ba từ khu a kia miền này ba từ khu a kia miền này thà cả lại ní cứ bà dương cực phí dạ phế cứ sâu này cả lại nè chẳng miền này thà chạp đam bỏ tới ba chạp đam miền này tì thà tờ chẳng cả lại ní lại ní bực ba nơi nghiêm miền này dừng chặt trong thà cả lại những tê của smart sâu này chẳng bàn tay kia rồi rồi dạ phê đại ba từ khu a kia rồi thà cho một vần chẳng từ khu a kia thà cho một vần miền này thá mà đo cả lại năng ạ mà đo cả lại năng thà cho mà này thà cho mà năng thà cho máu chẳng miền này thá xua tha dạ phê viết phần mà chẳng dừng nơi tài dốc ai mau gì tiết đời xa tay cầm pu rồi bỏ ba vì thà tam từ chớ sốp từ nâng cầm pu rồi bỏ a kia chẳng miền này thá dừng ban sớm mấy ca cầm pu rồi bỏ ba do một tâm nâng cầm pu rồi bỏ á a kia đôi lúc cũng vậy chẳng nát bà dương dương âm pi mình toát pi sọp khnì tạm từ chờ vậy nhưng sự mấy ca là bá nâng công pu kia pi sọp khnì chẳng giờ pi nâng mập tâm khnì mà bà dương đó sai sự mấy ca nát giờ mập tâm khnì chẳng dương ai gì bàn tham mày này dương ai gì bàn tham mày tại công pu bá lẽ mọc đó đây mình công pu một phần năng ai công pu kia bà dương với mày trâu nâng công pu kia san sập ram mày chẳng dương bàn vô vô công pu là bỏ ba phần nát do mà tâm chúng mui cầm pu hạc kia phần này máu miền này tha lưỡi lục hùng dễ chăng á vì sọp khnề cầm pu hạc kia nâng cầm pu ba vì thế tam tư chờ chăng do mà tâm khnề dừng chỉ nuôi đây ha cả lại ni châu máu ha là bò châu máu dừng bàn trẻ nên thế nhé bàn đô pram tê cái đấy bốc san sập tê bốc san sập pram smile nâng san thẻ miền này tha cầm pu rồi bò ba cứ smile nâng cầm pu rồi bò á kia dừng do sầm mấy ca cầm pu ba do mà tâm nâng sầm mấy ca cầm pu hạc kia xong tu cầm pu hạc kia từ sam pram chẳng dừng dừng hồi sam sập phèm mà ăn ti ti muối mà nè nè hồi sam phèm mà ăn ti muối dừng đó sẽ ai sập mấy ca được đi ti pi thom đa má được hồi xong lươn tí cái lại nắng chẳng cái lại nín miền này ta sam pram đâu sam pram cứ sâu ở hai nữa sao đâu pram tê cái đấy bông sam sập phèm ở sam sập tê thì nè mà sâu chẳng đó cái lại nín dừng đó sẽ ai ghi tam ấy dừng đó sẽ ai ghi tam tiên chi pho quân cả ta má phần này nhưng ai tiên phèm tê cái đấy bàn đấy nè tiên phèm tê cái đấy bàn ấy nè xong tôi tiên nhờ tê mình phải làm tê nó tiên tê trong bài dương tiên tê miền này thá anh ấy miền tê anh ấy miền miền ấy miền anh ấy dương ai thắt tiên phải làm tê các bạn rồi có tiên tê các bạn lên rồi cũng thắt tiên tê cho tiên tê cho anh ấy sập độ phải làm tê anh ấy sập bụng sàm sập tê sàm sập tập biểu với anh ấy phao quân cả ta smart zone lutra cả ta mũi smart zone miền này tê smart zone miền này thắt tê smart zone chẳng bật tê smart zone giang giang bây giờ ở tê smart zone mình giờ tê phụ ấy dạp pê cứ miền này bà kia rồi dạp pê miền này dạp pê nó vì miền này tì vị tì vì hời nát bà smart zone chẳng dừng mình giờ tê chẳng miền này nơi sau đấy nơi sau cả ta độ pram tê buộc sam sập nhưng ở smart zone tiếp dừng tiền nhỏ tê mắt chúng ta sẽ dùng mấy ca dừng mấy ca đi tìm mua ấy này dừng tiền đấy bám phần này đấy gồm bao nhiêu chuyện chứ tiền má cứ smart tê smart phần mùi phần năng mà đấy vừa đó sẽ đi nạ tìm bao tìm bài đài này chẳng những bán tê smart phần mùi chẳng miền đây thá thì dạ p đại ba tờ hùa kia rồi thì lại cho một vĩnh cứ smart năng phần mùi mùi ấy phần mùi vĩ như tỷ cơ dương thá rớt rồi dạ p đại ba thì lại một đợt đấy rớt rồi dạ đại ba thẹn mốc đó đấy trong miền này tha cana dương thư ca sama samai mới rồi dạ pê đại ba thẹn mà đó đấy trong miền này là pì lơ mà đó đấy trong miền này tha su tha ba miền cầm pù thế cana ba thẹn đó đấy ba miền cầm pù thế ông công chở lắm tầm hôm ba này công chở lắm tầm hôm ba miền tầm hôm mùi đấy miền tầm hôm mùi nhưng dương cơ tha cầm pù đấy chẳng có hỏi bị tha cầm pu miền này dừng tiếp tiếp bị đây từ lửa cả nên miền này bực ba mà đọt đây hỏi vì lấy miền cầm pu hỏi vì thật vì mình men từ lửa cả không mệnh miền cầm pu vì nó toàn đây nè mệnh miền cầm pu hình chẳng ăn miền cầm pu tề chẳng bảo ăn miền cầm pu xua tha thì dạ p đại ba sẽ mà đọt đấy dừng giờ ai từng gì đấy nhở giờ thì giờ ông pi sầm mấy ca cầm pu rồi bỏ ba bố bầm rát cái phép pi sầm mấy ca cầm pu rồi bỏ ba nhưng giờ sầm mấy ca cầm pu rồi bỏ ba mau gì là hốt chẳng tôi là cũng nhìn chẳng ba mặt đó đấy bà ba mặt đó đấy vì chọn nặng đây xu tha vì miên cầm pu thế vì ở miên cầm pu thế công chờ lắm tùm hôm ba nè
miền cầm pu lu tra tại ba nâng viêm miền là dạ bị đầy tàu lủng hồ từ viên tham miền cóm cầm pu bản chẳng miền này tha sao mấy ca là ba bao dương ấy bảo ba mà đợt đây chẳng miền này hạ bao viết sao mà chứ này hạ bao viết quỷ sao sâu chẳng dương tha dạ pe đại ba thạ mà đợt đấy trâu nâng cầm pu hát hạ sao sâu miền này hạ là bao ba nâng cầm pu là bao ba cứ sao sâu miền này là viêm mà đợt đấy ở miền cầm pu tề chẳng dương vô sao mấy ca ba nâng má mà này dây má này dương tha sao mấy ca ba cứ độ pram tề cái đấy bốc sang phèm tề bốc sam sập tề bốc sam sập phèm chẳng hạ chẳng bờ hạ mà đợt đấy cầm pu mà đợt đấy cứ sâu chẳng dương đợt sài nữa đợt sài ấy đó sẽ ai sẽ mấy cá được cái tí tí pì đó sẽ tam ấy mình đó sẽ bữa nay ai sầm rùa mấy con đi chào ba nè pram chạy pram nó tới chạy phèm anh ấy chạy phèm bán và mua anh ấy chạy những phèm bán bán trăm pì những ai chạy bàn đó những ai vừa chạy ba đứa cô dương mình ba trái cô bán đấy bữa nay vừa tam đầm náo cô bán đấy những thưa đầm náo miền này những đó sẽ tam tại ta đại ta prim tới của việt tôi đại miền đại ta prim mà b prim gare đô a c b prim cứ mà b chạy p miền này sam sập nít chạy p chẳng mà mán mà đọc pram đọc p a cái lại những độ độ pram đọc p c cứ sam sam sập pram nhưng giờ tôi chuyển nuôi tới nè nè chuyển nuôi tới nhưng chuyển nuôi cho b prim đôi chữ gare đô a miền này là độ pram con sam pram tới dương côn hai độ tới dương sma nó buồn rồi nè bộ độ côn chạy hơn anh tới lại nữa ông hòa vô tới bàn này nè vợ chồng ở thế chẳng mẹ tại ta prim sma nó buồn rồi vì thông dương số này và thông dương số miền này thật sự mấy ca nó miền được pi xe như thế này miền này được pi xe như thế miền này thả mấy miền này thả tê ống sma nó ấy độ bề prim độ được rồi tại ta prim lửa à nè thế anh ấy đô bê prim đô rư gê đại ta prim lơ lơ à chẳng như thật đô hay bê dương mát bê prim bao dương là dương hậu khuyên lơ nè đọc pram đô rư gê đại ta prim rư gê đại ta prim buôn rồi chứ nụ chó a mát a cứ đô pram chờ nè chứ nụ chó má dương tâu tà má mê rư gê buôn rồi cứ mập thầy chẳng dương kẹn nếp bần này má cứ sma nâng tầm pal chẳng dương tâu mơ rư mùi tiệt nè đôi khí nha tế nè tay tay đơ đôi khi tê rụp môn gọi là khó tận đi tận tít chè nít đó miền này thả màu tay đơ cực bầu quỳnh chẳng mau cái lại ní dương 300 kẹt ní chờ tê đó dương hoạt đầu máu mọc bầu dương kẹt ní phần đằng tới dương khi mà độ mũi tàu chừng sầu mình dọc tiền nít tí cả na kì rồi nít tí cứ đại khá tới tận thông dương sầu này đồng tiền nè chẳng miền này thả ba mình dốc mà anh dốc cầm pì chúng đôi ní dạ pe đại ba thạ mà đó đấy miền dạ pe trầm pi ní á ní tì lại ní lục huyền lươn tí chẳng phong phong đó khné ai chạy xa đàm lang bình tứ đó sẽ ai sớm mấy ca ní được cái tí pi ní cứ chưa cả đó sẽ ai đại dương ban riêng khla đại ấy chẳng dương mưa dương ban riêng khla hay dương ban riêng tại mà đồn à lấy dương mưa mình riêng thay dương vĩnh ngày nay dương đừng riêng to mình riêng to đấy cứ chia mình riêng thay cứ trong phút ti phần muối mình riêng tìm muối cứ phát thiệp tới cao miệt bây giờ nói tạm ấp pi giờ nói tạm bật tờ bật đại lục của giờ muối bên châu khnía cứ toàn giáng xin nút nâng câu xin nút còn tầng ngọc khnía mưa tầng ngọc khnía nè nay mình nè ưu tờ hóa sân kết mưa ru hàng cầu nè bây giờ sân kết mưa ta vị trí trời cao này vị trí trời cao cành trăng ấy cành trăng bê cành trăng bê phần tai su tha bảo vị cành trăng bê này là của cụ tần ít mà nhom dễ pi mồm ấy tần ít mồm ấy cứ mồm a bây giờ dễ chỉ mồm sưu cho nè chẳng bà khi nhom tôi xe bà này chúng ta trời cao a b c chia trời cao cành trăng ná cành trăng bê nâng a c chỉ ipo tế tần nô này a c chỉ ipo tế nô cho bậc khi nhom dễ pi mồm a vậy ủ thò tha bà dương thì dưới ông pi mồm a dương ban ấy bà nhom dưới pi mồm a dương ban này mồm a tên này bà nhom dưới pi mồm a chẳng nhom a dưới bà trung bc này giang mệnh mồm a bà nhom dưới mồm a trung bc giang mệnh mồm a miền này tha bà nhom dưới mồm a miền này trung bc chỉ trung chôm mồm a biết tha chôm miền này tha mấy bà ổn bộ cuối pi nhạc bà chôm mộc đặc nìa miền này tha tôn mộc nìa mẹ nè tôn mộc nìa
biết thả chôm miền này thả tồn mộc chẳng miền này ai mồm a hai khi nhầm này dưới chung bê xe giang mạch nâng mồm á cứ chôm nên chẳng miền này chung bê xe chỉ chung chôm mồm mồm a này chôm miền tồn mộc chẳng ná ai chung a bê giang mạch nâng mồm a này chung a bê giang mạch nâng mồm á chẳng dừng mơ mồm á cả chanh phí chung nà đái mồm á vì cả chanh phí bị trúng a b đại chẳng nhầm anh gì ban tha a b chỉ trúng a này mồm á nhưng anh gì ban tha mấy a b chỉ trúng chuột này mồm a chẳng miên là bác nhầm gì a c chỉ ấy a c của chuột này mồm a đây bàn tay vị trí là cái nạ tay con bị xe nhưng tha a c vị trí ipo tế tiền nồng chẳng nhầm bạn trúng b c chỉ trúng cho mồm a trúng b c trúng cho mồm mồm a này của cái tôi mộc mồm a trung a b chỉ trung chọn mồm a này trung a b này nè bọn chấm nè trung a b vía chỉ trung chọn mồm a của mồm a bị cả làm đấy trung a b nè chẳng miền này bị chọn mồm a c chỉ ipotinu và dừng dễ tha với cô chỉ trung chọn mồm a đây tôi là cùng gì mà nhấn vì trung chọn mồm a đây ta a c chúng dùng ai tham mông cho bàn tay phù ấy phù vị trí là cái nạn tây cam bị xẻ chúng dùng chặt tổn thương vị trí ipotino chúng bọn ai cầm nọ bàn đấy trùng cho mồm a trùng cho mồm a bọn cầm nọ bàn à chúng chọn tam ca sừng kê rùa hàng cầm nâng cái tiền bàn rùa bồn mồi cái tiền bàn rùa bồn mồi miền này tha xin này mồm a sinimum a miền này mà ấy sinimum a cứ sma đằng trung chôm lợi ý bầu miền sinimum a sma trung chôm lợi ý bầu chân trung chôm cứ bề xế lợi ý bầu cứ lợi á xế bề xế lợi á xế xung khăn phát sinimum a cứ sma trung chôm lợi ý bầu xin sma trung chôm lợi ý bầu trời cầm nó tại bàn chân cầm nó tại bàn sinimum a rồi cứ xin sma trung chôm lợi ý bầu xin chôm lợi ý bầu nói cầm nội bàn toàn một tiết ba khi mình dùng bị cầu mình bởi vì xin tăng giáng xin nô nâng cầu xin nô chẳng dùng than dùng bị cầu mình cầu sma nâng chung ấy chung chuáp lợi ý bầu chung chuáp say cái chung chuáp cứ a bé lỡ a sề cầu niệm mồm a sma chung chuáp lợi ý bầu cứ ba dương chấm nô tay niệm mất nhà cháu cứ a bé lỡ a à sẽ chẳng còn nắng chúng con thử là cầm nó tại bàn này cố mà chọn lời ý bầu cố mà chúng chọn lời ý bầu nói thầy chậm tăng nhưng mà tăng lên mồm a nhầm gì mồm a nâng đấy tăng lên mồm a tăng mà nâng chúng chớm lơ chúng chuột đấy tăng lên mồm a mà chúng chớm lơ chúng chuột bài nhầm chúng luôn đi mất nhà cháu cứ b c l a b b c l a b chẳng phải thầy thầy cầm nó tại bàn ha xin sma chung chôm lợi ý bầu câu sma chung chóp lợi ý bầu tăng sma chung chôm lợi chung chuột chóp bô câu tăng ta lạp bò bì tăng với má cứ sma ấy chung chóp lợi ý chung chôm vinh chẳng sở rộp mà vinh nè nè bởi dừng dưới bì câu tăng bà chạc tăng giòn má câu tăng bà chạc tăng giòn má cứ chung chóp lợi chung chôm chẳng mà lực hữu nì dưới ông bì lạc cái này xong qua rồi bỏ xin cô tăng gión con thử tay cầm nọt ở chạm bay nắng buồn dương thạc bay tạm bất hiện bay ấy. Xin cô tăng bàn tay lục hữu bình châu ai mùi tiết cứ cô tăng chẳng miền này thạc con thử tay cầm nọt ở bán miền này xin smile chung chôm lưu ý bấu cô smile chung chôm lưu ý bấu tăng smile chung chôm lưu chung chôm ai cô tăng mà chọn lựa chọn chẳng thơ cầm nọ tại bàn chẳng bao lâu cứ thả tăng mà ai lựa ấy tăng mà chung chôm lựa ipo thì nút nắng cô mà ai mà cô mà chung chọn lựa ipo thì nút chắc bớt tăng mà chung chôm lựa chọn chắc bớt cô tăng mà chọn lựa chọn giang bao bao đó khi nào mưa lâm hạt cầm rù muối rồi cũng đã lâm hạt cầm rù tam rúc hàng cầm ní chỗ kẹo nó ní xin à cô à nâng tăng à
chăng dương thơ mày xin a miền này xin nè xin đi mồm a chăng dương thở thơ ấy chăng bọn thà mở xin a sma ấy ba lỗ xin a sma nắng chung chôm lời ý y bầu chung chôm lời ý bầu chung chôm say cái chung chôm cứ bế sệ chung chôm lời bầu bế sệ lỡ á à bề chung chôm cứ bế sệ lỡ á à bề bề sẽ lừa a bề ta xua tha a b khơi nở a b cứ y pô nó trùng chồm lưỡi pô nhưng a b khơi nhớ cứ pram ta bước b c trùng chồm đi vĩnh mà màn đằng ấy ọt đằng ọt đằng thơ mệt chúng thử hầu vi không tu sửa đầy bọt ấy thầy con a b c chỉ trầy con cài chẳng rầu vi hầu không tu sửa đầy bọt trầy con cài cứ ấy kế trầy con cài ấy kế cứ ipotinu kare sma nang pho bau kare chung chọp mồm mồm cài miền tây thá a b kare chỉ ipotinu sma nang b c kare bau ơi a c cả kare thế nè phần tai dương hở b c mẹ nè ipotinu a b kare sma nang chung pho bau kare chung chọp mồm cài cứ b c kare bau a c kare nè phần tai dương hở rồi b b c chẳng miền nè rồi b nội b c smart a smart a b gare do a a c bỏ mắt nè cái này nó bỏ chơi bỏ tới khơi chơi chương trình nuôi châu mắt b c gare smart a b smart a b cứ smart smart pram những pram gare do a c mà nè a c bay những bay gare những bàn chơi nè mình a b gare pram gare do a c gare mình bay gare những cái niệm mắt pram gare bay pram bay gare bấm buồn những bay pram độ buồn sọt đáp đập bầm mũi những b gare smart nâng đập bầm mũi nom ai b c smart rút đập bầm mũi nhé nói b c smart rút đập mũi smart buồn chẳng miên đây là b c smart mán tên ấy b c smart mán b c cứ smart smart buồn chẳng dừng vô tư chùm nuôi nông xin a khơi nha nè xin smart chung chôm lơ y bố miên đây là chung chôm b c lơ y bố a b chẳng dừng chùm nuôi b c châu chung chôm cứ mán cứ buồn nãy giờ khơi nhá niệm buồn lơ a b mán a b cứ pram trong miền này xin a sma nâng buồn lơ pram thế thì buồn lơ lơ pram chẳng dừng rồi ai tiệt mày dừng rồi ai tiệt ba dừng rồi cô nịnh mồm a nãy nè cô nịnh mồm a nè chẳng hợp cô nịnh mồm a chẳng phải ông anh gì bạn ấy cô nịnh mồm a sma ấy lơ ấy ba câu ni mồm á cứ sma nâng trung chuột lời ipo nè câu ni mồm á sma nâng trung chuột lời ipo chẳng câu ni mồm á sma trung chuột lời ipo sma lời ấy trung chuột biết sai gì ba cứ á a c lời ipo ipo sai gì cứ á a b chẳng câu ni mồm á sma trung chuột lời ipo cứ a c lời á a b lỗ chẳng dính tiền bàn chả nè cứ sma ấy chúng chóp cô nhìn một mắt mà chúng chóp cứ a c l ipo cứ a a b chẳng miên này a c cứ bay ipo cứ pram chúng chỉ nuốt mắt khơi nhé cứ cô nhìn một á cứ smart bay l pram chẳng như hơi tiết ba họ tăng giòn nhìn một a chẳng miên tăng giòn nãy giờ hàng tăng giòn nhìn một a tăng giòn nhìn một a miên tăng giòn smart ấy ba tăng giáng cứ smart nâng trung chôm lơ trung chôm nè trung chôm rồi trung chôm chẳng miên tăng giáng thì mồm a cái này smart trung chôm say kế trung chôm tôn mục viên nè cứ b c lơ trung chôm say kế trung chôm miên chôm nâng mồm viên nâng ai cứ a c chẳng miên này dương chuẩn nuôi cháu tăng giáng thì mồm a smart trung chôm lơ trung chôm cứ b c lơ a c chẳng b c chuẩn nuôi đời man cháu hậu khơi mánh nè nát b c cứ buồn l a c cứ bầy giống như chân nuôi châu má nè nát thế nhé nè cứ smart buồn lừa bầy nhé tăng giáng smart trùng chôm lừa trùng chôm cứ b c lừa trùng chôm cứ a c nè nát nè nát chân nuôi châu tới cứ khởi buồn lừa bầy cha anh ấy ao chúng ta xin này mồm á câu này mồm á anh ấy ăn thật tăng giáng này mồm á nè xin mồm a câu mồm a tăng giáng mồm a cho bữa nhâm tha hở câu tăng mình rùng mồm rùng mấy ai buồn à rùng tha mọi câu tăng giáng này mồm
nên mồm à cô tăng như thế cô tăng anh cô tăng nên mồm à sao vậy chứ mình là dương bị chia tăng nên mà nó dương chia tăng à nên mà cô tăng bị chia tăng à mà sao mà nó ấy bây lượng buồn bị đáy kia sư đâu kể nè bởi kia sư đó khỏi bị chia tăng nên mồm à ô con chẳng lùm hát cùm rú ca bằng hai chị ưu tí hôn lùm hát cùm rú trực bàn bình chọn hay à vậy đây bà ôn trời tay cầm nọt ở bàn nó cứ xin cố tăng cố tăng xin smile xin smile chuồng chấm lưỡi bầu cố smile nâng chuồng chóp lưỡi bầu tăng smile chuồng chấm lưỡi chuồng chóp cố tăng smile nâng chóp lưỡi chấm mình chẳng ạ muốn nâng thứ cầm nát ấy chẳng chẳng là cũng miên lòng hạt mùi nên là cũng sờ rộp rùa mát đội ní xin a smile buôn lưỡi pram cố a smile nâng bay lưỡi pram tăng a smile buôn lưỡi bay đại dương hợp khơi bị lưỡi mà tê à lấy là cũng miên lòng hạt mùi hạt ạ tam rút khang krom ní cho kẻ ní xin a cố a nhưng mà xin ní mùm a cố ní mùm a tăng dòng ní mùm a nè rút nè thì cao a bế c chỉ thể cân cánh trọng c hai kẻ kẻ ní xin ní mùm a cố ní mùm a tăng dòng ní mùm a đại dương tha bà dương như dương pi trùng ac cứ sma mui trùng bc nít cứ sma rụng bay nè ai trùng ac ở đằng tề tôi vừa hôm nay chẳng gì đâu mấy lúc rút ao trồng lại buồn cứ ế lúc hụ ao xin a sma rụng bay lúc pi cô a sma mui lúc pi tăng giang nên mồm a sma rụng bay ai trồng lại bí cứ nhầm ao xin a sma rụng bay lúc bay cô nên mồm a sma mui lúc pi tăng giang nên mồm a sma rụng bay lúc pi ai chấm lại tí bấy cứ chấm lại c cứ xin a sma được bay lượt pi cô a sma pi tăng nên mồm a sma muốn lượt pi chấm lại tí bốn cứ d cứ xin a sma nâng được bay lượt bảy cô a sma được bay lượt pi tăng nên mồm a sma nâng bảy mùi na đại trầm trớ và ôn kẹt niềm mơ đòi tiên ta luôn muốn xin nên mồm a sma ấy cô nên mồm a sma ấy tăng dòng nên mồm a sma ấy nó hai dương mơ được nè chấp đạt lùm hạt này sưu thế nè bà có mấy khát tê chẳng là gù xong bà hai anh ta mới đoàn thế chẳng mẹ tàng mình bao nhiêu hợp xin xin đi mông a xa mai nè anh ấy dân thạc cụ thần ý mẹ xin đi mông a xin đi mông a xa mai chúng chôm lợi y bầu chẳng mẹ chúng chôm lợi y bầu mẹ chúng bê xê lơ a a bê chẳng bê xê khơi rực rệt bê cho lợi y bầu a bê hợp khơi a bê hợp khơi xuống lần a b gare sma ấy sma nâng mùi gare bô nâng rư gare bay lưu chì gare chẳng sma mà chẳng a b gare sma nâng mùi rư gare bay lưu chì gare chè sọc bay chẳng mùi bốc bay chẳng mẹ a b gare sma nâng mán sma nâng buồn sma nâng buồn chẳng mẹ dừng hủy a b sma rư gare này mà rư gare buồn sma mán sma pi chẳng câu cả lại những cái sma pi ô xong tù ipo tên nó cái này sma 2 hở ipo tên nó a b khơ nhá sma 2 hở xuống nó qua cái lấy tất khơ nhá a ni 1 gram 1 a ni bốc a ni gre sma 3 nhá chứ 1 bốc 3 mình 4 chứ a b gre sma 4 nòm ai a b sma nó rư gre 4 sma 2 chứ a b cái này sma 2 chứ mi sin sin sma chúng chớm lơ ipo chúng chớm cái kế cứ chúng b sẽ cứ rư gre 3 lơ ipo lơ a b hở khênh 2 chứ 3 lơ 2 ni 1 nhá thế nè 3 rư gre 3 lơ 2 câu smile câu câu này mồm a smile chúng ấy câu này mồm a smile nông chúng chuột lời ý ipo chuột lời ipo mẹ chúng chuột lời ipo chuột cứ a say cứ smile mùi ipo smile mà này cứ smile pì nhưng mùi là pì này câu này mồm a kệ này chứ như hợp tăng này tăng này mồm a tăng smile tăng tăng smile nông chúng chớm lời chúng chuột tăng smile chúng chớm lời chúng chuột nhưng chúng chớm này tăng này mồm a cứ bê xè này bê xè cứ được để bấy lơ chủng chóp cứ ấy cứ à xe cứ mua hình chẳng biên này hay được rồi bay lửng mũi smart smart bay chẳng chậm lái cứ này thế nè chậm lái cứ trời chậm nói ấy cứ ê nè cứ ê chẳng bao nhiêu thằng học này giờ làm hạt đi từ mưa sạt thằng mày nè hay cái hai thà cầm lưu sòng khăn nữa không làm hạt bài nâng sòng khăn cứ bao nhiêu cầm nói tại bàn thà xin smart ấy lửa ấy câu smart ấy lửa ấy tăng giáng smart ấy lửa ấy cùng cứ thảo xin xin a cô a tong tong a t à sẽ lấy cái xu xin b c
ABCD ដល់Z ញ្ញន្តទៅស្រាញ់គេកំណត់ទេអញ្ចឹងគង់បាច់ថាសិនអានិងទីញថាសិនស្មើអីកូស្មើអីតង់ស្មើអីហ្នឹងទៅណាកំណត់អីចាំអញ្ចឹងចំណាយប៉ុណ្ណឹងហើយលោកគ្រូមានលំហាត់ការងារផ្ទះឲ្យមួយណាលំហាត់ការងារផ្ទះនេះណាតាមរូបខាងក្រោមនេះចូលគណនីសិនអាកូអាតង់អាណាអញ្ចឹងលោកគ្រូបានមានបំរាប់ឲ្យណាលោកគ្រូមានបំរាប់ឲ្យគឺមានន័យថាត្រីកោណ A B C ជាត្រីកោណ A B C ជាត្រីកោណកែងត្រង់ C ហើយ មាន មុំ 1 មុំ A នេះដែលគេយកទៅនិយាយ ហើយ A B គឺ ស្មើ 13 B C គឺ ស្មើ នឹង 12 អញ្ចឹង ឲ្យ យើង គណនា sin នៃ មុំ A នេះ sin នៃ មុំ A ស្មើ អី cos នៃ មុំ A ស្មើ អី tan នៃ មុំ A ស្មើ អី ឆ្លង តាម ការ សង្កេត ឧទាហរណ៍ លំហាត់ គំរូ និង លំហាត់ អនុវត្ត នេះ បងប្អូន អរគុណ គ្នា នឹង អាច ធ្វើ បាន ដែរ អា នេះ សំខាន់ ចាក់ វីដេអូ ក្នុង សារ ដើម ឡើង វិញ ចូល ឡើង ចូល ឡើង ទៅ បងប្អូន យល់ ហើយ ណា បាទ វីដេអូ មិន ចប់ ត្រឹម ហ្នឹង សូម អរគុណ ចំពោះ ការ ចូល រួម សិក្សា ជូន បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា មាន សុខភាព ល្អ សូម ជម្រាប លា